Тайӧ сьыланкывсӧ тӧдӧны дзик ставныс. Челядь ливкйӧдлӧны сійӧс гора да сьӧлӧмсяньыс. Ӧд буретш «Катюша» отсаліс налӧн пӧль-пӧчьяслы шедӧдны тайӧ ыджыд вермӧмсӧ. Кагульнича да ныв-зон дасьтісны бать-мамлы дзонь концерт. Программаын чужан му йылысь кывбуръяс, йӧктӧм да нималана «Смуглянка». Ворсӧны бӧръясӧ паньясӧн. Война кадся сьыланкывъяс улӧ тайӧ дзолюкъясыс дасьтысьӧны восьлавны кувлытӧм полкын. Сійӧс тані котыртӧны быд во. Киясас кутӧны пӧль-пӧчьяслысь снимокъяс. Буретш налы талун сиисны став тайӧ сьыланкыв да кывбурсӧ. Быдмысь войтыр бура тӧдӧ, кутшӧм ыджыд дон вештіс миян страна тайӧ вермӧмсьыс. С собой позовём друзей, а вместе мы едины. Я патриот земли своей, я гражданин России. А со тадзи республикаса ӧти лицейын коллялӧны урокъяс костын шойччан кад. Тані ливкйӧдлӧны, ворсӧны война кадся сьыланкывъяс. Котыртісны дзонь марафон, сылӧн уджӧ весиг пырӧдчӧны бать-мам. Сьыланкывъяс велӧдісны став лицейӧн, корсисны фонограммаяс, дасьтісны кӧлуй эмбур. А сэк кості Трёхозёркалӧн культура керкаын дасьтысьӧны кыпыд концерт кежлӧ. Челядь сьылӧны дыр виччысяна вермӧм йылысь. Верстьӧяс лыддьӧны Василий Тёркинӧс. Эз весьшӧрӧ юдорса посёлокын бӧрйӧны Людмила Зыкиналысь нималана сьыланкыв. Павел Королёв, Виктория Палкина, Дмитрий Ведерников, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.